Ih, jago sekali kan apa? Ada apa lain? Ada latihan baks putus-putus kayu. Eh, karas ya. Baru lia. Eh, so boleh mo ba iko pertandingan sepak bola ngana ang? Sepak bola lo. Berarti samua kayu boleh ngana kas patah? Ih, boleh. Oh iya, tunggu ah. Ngana kas patah kamari. Kas patah ka sana. Ini kaka ngana kas patah, ah. Ini? Iya, ngana kas patah ka sana. Ih, tidak boleh Pak Guru am. Kenapa? Ini gaga so lengkap, di tenga ngana taru akang ngana pe tangan, ada besi di tenga itu. Sapa tau ngana so jago skali kan? Ih, belum bikin luka yang bagini. Berarti belum boleh mo iko pertandingan sepak bola ngana. Eh, kalau mo kayu bagini, copekan itu. Eh, tidak perlu, tidak perlu bikin bagitu, patah dua dia.